Wel, Salm 134 heno. Dewch, bendithiwch yr arglwydd, holl weision arglwydd sy'n sefyll liw nos yn hi yr arglwydd. Codwch eich dwylo yn y cysegr a bendithiwch yr arglwydd, a bydded i'r arglwydd eich bendithio o Seion, criawdwr nefoedd a deiar. Wel, gawn ni nawr te bendithio'r arglwydd gyda ein emyn gyntaf. Ti ydyw io'r gogoniant, ti yw tywysog hedd. Wel, am ein darlleniad nesaf, newn ni droi at lythyr cyntaf Pedr a'r bennod cyntaf. So, pennod cyntaf, llythyr cyntaf Pedr. Pedr, apostol Iesu Grist, at y dieithriaid sydd ar wasgar yn Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia a Bithynia, sy'n etholedigion yn ôl rhagwybodaeth Duw y Tad, trwy waith sancteiddiol yr ysbryd, i fod yn ifydd i Iesu Grist ac i'w taenelli a'i waed ef, gras a thangnefedd amlhaer i chwi. Bendigedig fyddo Duw a Thad ein harglwydd Iesu Grist. O'i fawr drigaredd, fe barodd ef ein geni ni o'r newydd, i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw, i etifeddiaeth, na ellir na'i difrodi, na'i difwyno, na'i difa. Saif hon yng nghadw yn y nefoedd i chi. Chi sydd trwy ffydd dan warchod gallu Duw, hyd nes y daw iachawdwriaeth. Yr iachawdwriaeth sydd yn barod i'w datguddio yn yr amser diwethaf. Yn wyneb hyn, yr ydych yn gorfoleddu. Eich bod feddichon yn awr yn profi blinder dros dro, dan amrywiol brofedigaethau, y mae hyn wedi digwydd mwyn i ddilysrwydd eich ffydd chi, sy'n fwy gwerthfawr na'r air sy'n darfod, ac yma hwnnw'n cael ei brofi trwy dan, gael ei amlygu mawl a gogoniant ac anrhydedd pan ddatguddir Iesu Grist. Yr ydych yn ei garu ef, na welsoch mae honno, ac am eich bod yn awr yn credu ynddo, heb ei weld,
Yr ydych yn gorfoleddu a llawenydd anreithadwy tu hwnt i eiriau a gogoneddus wrth i chi fedi ffrwyth eich ffydd sef iachawdwriaeth eich eneidiau. Iachawdwriaeth yw hon y bu ymofyn ac ymorol dyfal amdani gan y proffwydi a broffwydodd am y gras oedd i ddod i chi. Holir oeddent at ba amser neu amgylchiadau yr oedd ysbryd Crist o'i mewn yn cyfeirio wrth dystiolaethu ymlaen llaw i'r dioddefiadau oedd i ddod i ran Crist ac i'w canlyniadau gogoneddus. Datguddiwyd i'r proffwydi hyn nad arnynt ei hunain, ond arnoch chi yr oeddent yn gweini wrth sôn am y pethau sydd yn nawr wedi eu cyhoeddi i chwi gan y rhai a bregethodd yr efengyl i chi drwy nerth yr ysbryd glân anfonwyd o'r nef. Pethau yw'r rhain y mae ynghylion yn chwynchu edrych arnynt. Gan hynny, rhowch fi'n ar eich meddwl, ymddisgyblwch a gosodwch eich gobaith yn gyfan gwbl ar y gras sy'n cael ei ddwyn atoch pan ddatguddir Iesu Grist. Fel plant difydd, peidiwch â chydymffurfio a'r chwantau y buwch yn ei dilyn gynt, yn eich anwybodaeth, eithyr fel yr un sanctaidd a'ch galwodd chi, byddwch chwythau yn sanctaidd, yn eich holl ymarweddiad. Oherwydd y mae'n ysgrifenedig, byddwch sanctaidd oherwydd yr wyf fi yn sanctaidd. Ond gwnewch hynny gydag addfwynder a pharchedig ofn, gan gadw'ch cydwybod yn lan, ac yna lle rydych yn nawr yn cael eich sarhau, fe godi'r cywilydd ar y rhai sy'n dilorni eich ymarweddiad da yn Christ. Oherwydd gwell yw dioddau, os dyna i wellus Duw, am wneud da nag am wneud drwg. Oherwydd dioddefodd Crist ynta un waith am byth dros bechodau, y cyfiawn, dwi'n gweld beth sydd wedi digwydd. Mae 2 dudalen wedi troi. Byddwch sanctaidd oherwydd yr wyf fi yn sanctaidd, adnod 17, mae'n ddrwg iawn dy fi. Ac os fel tad yr ydych yn galw ar yr hwn sy'n barnu yn ddi-dderbyn wyneb, yn ôl gwaith pob un, ymddygwch mewn parchedig ofon dros amser eich alltudiaeth. Gwyddwch nad a phethau llygradwy, arian neu air, a prynwyd i chi ryddid oddi wrth yr ymarweddiad ofer a tifeddwyd gennych, ond a gwerthfawr y gwaed un oedd fel oen, di-fai a di-nam, sef Crist. Yr oedd Duw wedi ei ddewis cyn seilio'r byd, ac amlygwyd ef yn niwedd yr amserau, eich mwyn chi, sydd drwyddo ef yn credu yn yw, yr hwnnau cyfododd ef oddi wrth y meirw, ac a roi syddo o goniant, fel y byddai eich ffydd a'ch gobaith chi yn yw. Gan eich bod trwy eich ufuddod i'r gwirionedd wedi puro eich eneidiau, neu senyn brawd garwch di-ragryth, carwch eich gilydd o galon byr yn angerddon. Yr ydych wedi eich geni o'r newydd, nid o had llygradwy, ond anllygradwy, trwy air Duw sydd yn fyw ac yn aros. Oherwydd yng ngeiriau'r ysgrythur, y mae pob un meidrol fel glaswellt, a'i holl ogoniant fel blodeuyn y maes. Mae'r glaswellt yn crino a'r blodeuyn yn syrthio, ond y mae gair yr arglwydd yn aros am byth. A dyma'r gair y bregethwyd yn efengyl i chi. Ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Gawn ni weddio. Diolch arglwydd am gael dod gyda bron nawr yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Diolch arglwydd am y ryddid sydd gyda ni heddi i ddod i ddaddoli di. Diolch am y croeso sydd i ni i ddod gyda bron di a'r anogaeth yn yr ysgrythur o arglwydd. Diolch nawr am y cyfle i ddod i'r moddion gras yma heno. Ac o arglwydd ein disgwyliad a nod ni wrth ymgynnull o arglwydd yw cwrdd â Duw ac i brofi dy ras di ar waith yn ein bywydau ni. Trwy ni daddoli di, trwy ni gael cymdeithas a'n gilydd, trwy ni glywed y gair ac trwy ni ei dderbyn a'i gymhwyso i'n bywydau.
Ac o arglwydd beth i ni'n dymuno yw bod ni'n dybrofi di, a hefyd bod ffrwyth yr Efengyl yn ymddangos yn ein bywydau ni arglwydd. Bod na reality o'r Efengyl yn dod yn ein bywydau ni. A hynny gogoniant i ti ac lles ein gilydd, wrth gwrs. Ac o arglwydd felly ni yn plygu Gaerdyfron nawr fel ein Duw a'n tad ni. Ac i ni'n diolch i ti o arglwydd, mae ti yw Duw ein iachawdwriaeth ni. I ni wedi clywed yn barod yn y darlleniad dy fod ti'n Dduw sanctaidd. Ac bod ti wrth rhoi yr Efengyl ac wrth ddewis rhai yn Iesu Grist i fod yn blant i ti, yn nod yw iddyn nhw, hynny yw i ni, hefyd i fod yn sanctaidd. Ac o arglwydd i ni'n diolch yn fawr am hynny, i ni wedi wneud yn hunain yn aflan yn ein pechod ac yn llygredig. Ond dy waith di a dy nod di yn yr Efengyl yw yn gwneud ni sanctaidd. O, i ni'n diolch. Bod hynny'n golygu bod ti'n ein gosod ni ar wahân i ti dy hunan, bod ti wedi'n prynu ni gyda gwaed Iesu Grist, ac o arglwydd wedyn y byddwn ni yn sanctaidd rhyw ddydd pan fydd Iesu Grist yn dod nôl. O, arglwydd i ni'n diolch, ac i ni'n cyfadde allan ni byth yn wneud hyn ein hunain. Gallen ni ddim yn gwneud ein hunain yn sanctaidd ac yn lân, gallen ni ddim cael gwared ar ein pechodau ni, gallen ni ddim cael ein hunain mas o dwll pechod o arglwydd, o bydew pechod, gwbl amhosib i ni, ond i ni'n diolch, mae ti yw Duw ein achubiaeth ni. O, arglwydd diolch. Ac i ti yma'r diolch felly, i ti yma'r clod, i ti yma'r gogoniant i gyd am dy ras ac am dy ddaioni ac am yr Efengyl o goneddu sydd gyda ni. Gair y gwirionedd, gair grasol. O, i ni'n diolch o arglwydd. A helpa ni i lynu wrth y gair, helpa ni i wrando'r gair hyn o nawr ac i borthu arno fe arglwydd. Helpa ni i roi ni ras arglwydd i ganolbwyntio ar y gair, yw gymryd ein calonnau ni, a meddyliau ni wrth gwrs trwy'r meddwl, ac wedyn bod e dod i'r ewyllus o arglwydd, a bod e'n cael ei weithredu yn arbennig yn ein bywydau ni ar ôl i ni fynd o yma arglwydd. I ni'n gweddio bydd mwy o ffrwyth yn dod yn ein bywydau ni, a bydd cynnydd o arglwydd mewn ffydd, cariad a gobaith. I ni'n clywed am y grasysau yma heno nawr, ac i ni yn clywed bod nhw yn y Colosiaid, ac maen nhw yn mhob Cristion, ac i ni eisiau bod nhw'n tyfu arglwydd ac yn datblygu, bod nhw'n aeddfedu fel petai yn ein bywydau ni. Ac i ni'n gofyn i ti i glistfeinio beth wyt ti'n dweud wrthon ni heno nawr, i ni'n sylweddoli, i ni'n llwyr gredu bod gyda ti neges i ni arglwydd, beth bynnag yw e, felly'n wahanol i wahanol rai, ond helpa ni wrando arglwydd, fel bod ni'n cael ein porthi yn ein heneidiau heno eto. I ni'n gofyn i ti ogoneddu dy hun yn ein plith ni, heddi wrth gwrs, ac yn ystod yr wythnos sydd i ddod. I ni'n cyflwyno gwaith yr Efengyl unwaith eto i ti arglwydd, ac yn diolch am y breintiau ni'n cael. Oedden ni'n meddwl bore yma yn yr ysgol Sul, bod ni wedi clywed am fawrion weithredoedd Duw. Ac ni'n clywed amdanyn nhw heno to, yn ein iaith ni ein hunain. O, i ni'n diolch arglwydd. Ac yn diolch, mae dyna yw'r Efengyl. Mawrion weithredoedd, pethau mawr, pethau anferthol, pethau o bwys tragwyddol. O, diolch arglwydd. A diolch bod ni'n cael y fraint o ddweud am fawrion weithredoedd Duw wrth eraill wedyn ni, wrth i ni fynd i'r ysgolion, neu wrth i ni siarad yn y bore coffi, neu lle bynnag i ni yn ein sgyrsiau personol, ac yn ein tystiolaeth, yn ein gwaith, yn yr ysgol, yn y swyddfa, bod ni'n cael y cyfle i sôn am fawrion weithredoedd Duw. I ni'n diolch arglwydd. Ac i ni'n diolch am yr ysgrythyr, yn diolch bod ti wedi datguddio'r pethau mawr mae ni yn y gair, ond hefyd wedyn bod ti wedi agor ein llyged ni wrth gwrs, trwy waith yr Ysbryd Glân, i weld ac i ddeall
ac i ddod yn fyw i'r gair. Arglwydd felly bendithion ni nawr, bendithio ar gwaith yn ystod yr wythnos. Ni'n gofyn am fendith ar waith cenhadaeth y gwahangleifion. I ni wedi bod casglu nawr y siliau diwethaf yma atyn nhw, ac i ni'n gofyn am y gwaith arglwydd, i ni'n diolch am yr ysbytau, i ni'n diolch am y gofal i rai sy'n cael ei anghofio'n llwyr wrth gwrs. I'r rhai sydd wir yn wrthodedig ac ar ymylon y gymdeithas yn aml iawn. Gyn ni'n diolch am y gwaith yna felly, diolch am y cyrraedd mas atyn nhw arglwydd. Ac i ti'n gwybod beth yw'n dyhead mwyaf ni, nid bod nhw'n cael help y cyffuriau a gwellhad y corff yn unig, ond yn glanhau gwahanglwyf yr enaid hefyd arglwydd. Ac ni'n gofyn y byddi di'n dylanwadu fel bod gwaith y gymdeithas yn wneud y ddau beth. Yn gwella cyrff ac dwylo a trad wrth gwrs a llyged fel maen nhw, ond y dwylo a'r trad a'r llyged ysbrydol hefyd. Bendithio ar gwaith o arglwydd, diogela'r gwaith a defnyddio fe i ni'n gweddio. Ac i ni'n gweddio dros ein gwlad ni ac yn gofyn eto heno am ymweliad o'r ysbryd glân mewn nerth. O arglwydd anfon yr ysbryd. O arglwydd tywallt y ysbryd i lawr. Yr un sydd yn nerthol i fywhau. Yr un sydd yn nerthol i argyhoeddi pechaduriaid. Yr un sydd yn nerthol i roi calon newydd. Calon gig yn lle calon o garreg. O arglwydd ymwel a ni. A llanw ni o arglwydd a bywha ni hefyd. Ni'n gofyn i ti nawr i'n derbyn i felly. Ni'n cyflwyno'n gilydd i ti. Beth bynnag sy'n mynd ymlaen yn ein bywydau ni ar hyn o bryd. Ein amgylchiadau, ein pryderon, ein hofnau falle. Ein treialon o arglwydd, ein temptasiynau, ein brwydrau. Ni'n cyflwyno'n gilydd i ti. Plis helpa ni i fendithio'n gilydd, i galonogi'n gilydd o arglwydd ac i garu ein gilydd. Fel yr wyt ti wedi'n caru ni. Ac o arglwydd felly derbyn ni nawr a derbyn ein diolch. Ar dy ben di y borgoron. Amen. Wel, nawr ni droi at yr ail emyn heno, golau a nerthol yw ei eiriau, melys fel y diliau mel, cadarn fel y bryniau pwysig, angau Iesu yw ei sêl. Wel, mi droiwn ni nôl nawr te at llythyr at y Colosiaid, ac mi ddarllenwn ni 8 adnod gyntaf.
Paul, apostol Crist Iesu, trwy ewyllus Duw, a Timotheus ein brawd, at y saint yng Ngholose, brodyr ffyddlon yng Nghrist, gras a thangnefedd i chwi oddi wrth Dduw ein tad. Yr ydym bob amser yn ein gweddiau yn diolch amdanoch i Dduw, tad ein harglwydd Iesu Grist. Oherwydd i ni glywed am eich ffydd yng Nghrist Iesu, am y cariad sydd gennych tuag at yr holl saint, dau beth sy'n tarddu o wrthrych eich gobaith, sydd yng nghadw yn y nefoedd i chwi. Clywsoch eisoes am y gobaith hwn yng ngair y gwirionedd, yr efengyl, sydd wedi dod atoch. Mae'r efengyl yn dwy'n ffrwyth ac yn cynyddu trwy'r holl fyd, yn union fel y mae hefyd yn eich plith chwi. O'r dydd y clywsoch am ras Duw a'i ymgyffred mewn gwirionedd. Dysgasoch hyn oddi wrth Epaphras, ein cydwas annwyl, sy'n weinidog ffyddlon i Grist ar eich ran, ac ef sydd wedi'n hysbysu ni am eich cariad yn yr ysbryd. Wel, wrth i ni fynd ati nawr i ddarllen ac edrych ar y llythyr yma, mae eisiau ni gofio, falle y ffordd i ni feddwl heno nawr wrth ddod at y llythyr yma, llythyr Paul at y Colosiaid, i ni gofio'n gyntaf beth i ni'n darllen, gair Duw. Dyna beth yw e, ac mae'r cyflwyniad yn atgoffa ni o hynny, a beth gawn ni o'i ddarllen e, ac o rando arno fe. Wel, ein bendithio, ein calonogi, ein atgoffa o ddaioni gwaith grasol Duw yn yr efengyl. A tri pheth heno nawr te, wrth i ni edrych ar yr nodau cyntaf yma, cyfarch, calonogi, cydnabod. Greeting, encouraging, acknowledging. Cyfarch, calonogi, cydnabod. Ac yn y ddwy adnod gyntaf, ni'n cael cyfarchiad fel sy'n gyffredin yn y llythyron. Wrth gwrs, chi'n cael cyfarchiad ar y dechrau. Ac yn y cyfarchiad yma nawr, ni'n cael ein cyflwyno i Paul, Timotheus a'r Colosiaid. Dyna pwy sydd gyda ni yn y cyfarchiad. Ac mae Paul yn cyflwyno ei hunan, wrth gwrs, fel apostol. Apostol Crist Iesu trwy ewyllus Duw. Nawr, mae un apostol mewn ffordd ychydig bach yn wahanol i'r apostolion eraill. Oedd yr apostolion eraill wedi bod gyda'r arglwydd Iesu trwy ei weinidogaeth i gyd, o'r bedydd nes yr esgyniad. Chi'n cofio pan o'n nhw'n chwilio am ac yn ceisio ewyllus yr arglwydd am apostol yn lle Judas, o'n nhw'n edrych am un ac yn meddwl nawr pwy sydd wedi bod gyda ni o'r bedydd Ioan Fedyddiwr nes yr esgyniad. Na'r peth cyntaf, ac yn ail oedd wedi bod yn dyst i atgyfodiad Iesu Grist, wedi gweld yr arglwydd a'i glywed ar ôl yr atgyfodiad. Wel, wrth gwrs, doedd yr apostol Paul ddim yn llygad dyst i weinidogaeth Iesu Grist. Oedd e ddim gyda'r lleill yn ystod gweinidogaeth yr arglwydd Iesu. Mae'r apostol Paul chydig yn wahanol. Mae wedi dod mewn ffordd wahanol i fod yn apostol. Mae wedi cwrdd ar arglwydd Iesu ar ôl yr atgyfodiad, ond ar ôl iddo fe esgyn i'r nef, ar ôl yr esgyniad. A mae wedi cwrdd â fe ar y ffordd i Damascus. A mae'r arglwydd Iesu wedi dod, a wedi ei lorio fe, chi'n cofio, a'i alw fe i fod yn grediniwr, wrth gwrs yn gyntaf, ac wedyn yn was ac yn apostol iddo y fe. Ond bod wedi cael yr hyfforddiant yn wahanol i'r lleill, nid yng ngweinidogaeth Iesu Grist ar y ddaear, ond bod wedi cael hyfforddiant uniongyrchol, fel mae'n dweud wrth y Galatiaid yn Arabia, pan oedd wedi mynd i ffwrdd i Arabia ac wedyn dod nôl i Damascus. So dyma ni'n darllen yn Galatiaid, eithim i ffwrdd i Arabia ac yna dychwelyd i Damascus, wedyn ar ôl 3 blynedd
mi eith I fi fyny i Jerusalem I ymgydnabyddu a Ceffa sef Pedr a'r gweddill wrth gwrs. Felly, mae yn apostol, yr un faint o apostol a'r lleill, ond mewn ffordd ychydig yn wahanol. Ac mewn un o'r rhai felly, oedd yr ysbryd glân wedi ei arwain I fynegu gair Crist I ni. Oedd yr arglwydd Iesu di addo i'r disgyblion, bydd yr ysbryd glân yn dod, a bydd yn eich arwain chi i'r gwirionedd. A rhan bwysig iawn o hynny oedd I harwain nhw I gofnodi gair Crist. Bydd e'n dwyn ar gof y pethau wedi dweud, a dyna ni'n cael yn Mathew, Marc, Luc a Ioan, a mae gen I ragor I ddweud wrthoch chi, a dyna ni'n cael yn yr epistolau, a bydd e'n mynegu'r dyfodol I chi. Ac ni'n cael hynny yn yr epistolau ac yn llyfr y datguddiad. Ac un o'r cyfryngau nawr yw yr apostol Paul. Ac mae yn rhoi I ni air Crist. Mae wedi cael ei benodi, mae wedi cael ei alw yn gyntaf, wrth gwrs, at yr arglwydd. Wedyn mae wedi cael ei benodi a'i gomisiynu trwy sofraniaeth Duw. Sneb wedi rhoi rhyw syniad yn ei feddwl bod wedi cael wy'n mynd I fod yn was i'r gwrthwyneb. Oedd e'n ilyn i'r eglwys. Oedd e'n gweithio yn ei herbyn nhw. Ond mae sofraniaeth Duw yn torri mewn. Mae Duw yn torri mewn. Mae'r arglwydd Iesu'n torri mewn i'w fywyd ac yn ei wedd newid ac yn ei ddefnyddio fe mewn ffordd hollol wahanol. Ac felly, gair Crist sydd gyda ni fan hyn, trwy ei apostol, chi'n gweld? A mae hwnna'n bwysig pan ni'n darllen unrhyw lyfr yn y Beibl, fel y llythyr at y Colosiau, dyma ni'n darllen. Mae'n bwysig iawn bod ni'n dechrau fyna. Bod ni'n anghofio hynny. Wedyn, Timotheus, brawd yn y ffydd, brawd yn Rhist wrth gwrs. Ac ni'n gwybod o'r Testament Newydd bod e'n gyd-deithiwr gyda'r apostol Paul. Bod e'n gymhorthydd i'r apostol. Bod e'n cael ei fentora gan yr apostol Paul. Mae yna lythyron gyda ni, 2 lythyr at Timotheus. A mae'n cael ei fentora gan yr apostol. A mae'n amlwg bod e'n ymweld ag nawr yn y carchar yn Rhufain. Mae gyda fe to, mae wedi bod yn Ephesus gyda fe, ac falle bod e'n cael ei enwi am un rheswm, wrth gwrs, bod e'n adnabyddus I rai yn eglwys Colosau hefyd. Ac wedyn mae hwnna'n dod â ni I rhai sy'n derbyn y llythyr gyntaf, eglwys Colosau, ond nid eglwys, ond y saint yng Ngholosau. Cristnogion cynnar nawr, yn y 60au, cofiwch, oed Crist. A maen nhw'n cael ei disgrifio fel saint. Fel saint. Mae hwn yn bwysig. Mae rhai yn dweud, wrth gwrs, ni'n gwybod, mae rhaid chi fod wedi marw I fod yn sant. Mae rhaid chi fod wedi gwneud gwyrth ac yn y blaen. Dim yn y Testament Newydd, mae pob Cristion yn sant. Ond dyw'r gair sant yn yr unigol ddim yn y Testament Newydd. Dim ond yn y lluosog, saint. Wastod saint yn y lluosog. Ac mae saint yn awgrymu ac yn atgoffa ni felly ei bod nhw wedi cael ei gosod ar wahân. Sanctaidd, wrth gwrs. Ac ystyr cyntaf y gair sanctaidd yw ar wahân, separate. So oedd yr offeiriaid yn yr Hen Testament, oedd gyda nhw ddillad i'r cysegr, oedd gyda nhw offer yn y cysegr, ac oedd ar wahân. Ond nhw'n defnyddio'r pethau yna I bethau eraill yn ei bywyd, oedd nhw ar wahân, oedd nhw'n sanctaidd. A dyna ystyr cyntaf y gair sanctaidd, ar wahân. Ac mae hwnna'n ein atgoffa ni bod ni ar wahân I Iesu Grist, bod ni ar wahân I Dduw. Nid ar wahân iddo fe nawr, ar wahân ar ei gyfer, os gael roi fel yna te. Ar wahân. Mae hwnna'n dweithio chi a fi, nid ni buan hunain. I ni naill ochr ar gyfer yr arglwydd. Fel Cristnogion. Achos I ni wedi cael ein prynu, meddwl yr apostol Paul,
pan mae'n sgwennu at y Corinthiaid. Nid eich eiddo eich hunain i chi ddim yn free agents. Chi wedi cael eich prynu ac i chi ar wahân i wasanaeth yr arglwydd. I fyw i'r arglwydd, i ogoneddu yr arglwydd. Mae gyda ni bwrpas mawr yn ein bywydau ni, iddo fe. Popeth, coram deo. Iddo fe ym mhob peth. Ac i chi'n cofio yn sawl llythyr, i ni'n cael ein atgoffa bod y Cristion wedi cael ei ddewis yng Nghrist. Bod e wedi cael ei ddewis yng Nghrist i bwrpas. I fod yn sanctaidd. I fod yn sanctaidd. Effesiaid pennod 1, cyn seilio'r byd, fe'n dewisodd yng Nghrist i fod yn sanctaidd ac yn ddifau ger ei fron mewn cariad. A mae hwnna'n fendigedig. Dyna waith yr Efengyl, dyna waith gras Duw. Mae di'n dewis ni i fod yn saint, i fod yn sanctaidd. Ydy hwnna'n calonogi chi heno? Dim gobaith, bydde ddim gobaith yn ni fod yn sanctaidd ac yn lan yno ni'n hunain. Amhosib, gallen ni'n codi'n hunain o bydew pechod. Byth, allan ni byth a'i wneud e. Mae wedi'n codi ni, mae wedi gosod ein trad ar y graig, ac mae'n mynd i'n sancteiddio ni, mae wedi gosod ni'n aill ochr, a mae'n mynd i wneud ni'n lan ac yn sanctaidd. Dyna'i addewid e, dyna'i fwriad e, dyna'r pwynt. I ni'n cael ein hachub oddi wrth ein pechod a'n pechodau i fod yn sanctaidd. Nid i fod yn aflan, nid i barhau i fod yn aflan a llygredig, i fod yn sanctaidd. Dyna'r nod trwy allu a gras Duw. A mae hynny yn galondid mawr. Fydde ddim gobaith i ni fod yn sanctaidd mewn unrhyw ffordd arall, ond trwy waith Duw yn yr Efengyl. Ac wedyn mae'n ei galw nhw'n brodyr ffyddlon. Rhai ffyddlon fan hyn, ond yn y gwreiddiol brodyr ffyddlon, sy'n cynnwys chwiorydd wrth gwrs. Brodyr a chwiorydd ffyddlon. Hynny yw credinwyr, pobl yma i ffydd nhw ar waith, yn eu bywyd nhw o ddydd i ddydd. Yn credu, yn pwyso, yn ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Aelodau o deulu, maen nhw'n brodyr a chwiorydd. A mae'r pwyslais fan hyn ar y teulu yn drwm. Chi'n gweld e? Chi'n gweld y darluniau o'r tad. Duw ein tad ni, Duw a thad ein arglwydd Iesu Grist. Ein brodyr ni, a'n chwiorydd ni wrth gwrs. Yng Nghrist, mae yna deulu y fan hyn, teulu ysbrydol, tad, mae yna frawd mawr, mae yna frodyr a chwiorydd trwy'r byd ac yn y nef, ond hefyd yn lleol, hefyd yng Ngholose, neu yn Llwynhendy, neu yn Llanelli, neu yn Abertawe, neu lle bynnag. Mae yn lleol hefyd, mewn cyfnod o amser, yn y 60au oed Crist, neu yn y 20s, yn yr 11 ganrif ar 20. Na fe, i ni'n deulu Duw, perthyn i deulu mawr, ond i ni'n perthyn i deulu lleol hefyd. Ac maen nhw'n cael eu galw wedyn yn brodyr ffyddlon, fel o'n i'n gweud, mae ffydd nhw ar waith, ffyddlon yn y ffordd actif fan hyn siwr o fod, yn credu, yn pwyso ar yr arglwydd Iesu. Weithiau mae ffyddlon yn cael ei ddefnyddio mewn ffordd arall, lle ni'n gallu dibynnu ar berson. So, yr arglwydd Iesu yw'r test ffyddlon a gwir. Ffyddlon yn ddibynadwy. Mae ddau yn agos, ond fan hyn, credinwyr, rhai sydd yn credu, rhai sydd yn llawn ffydd, os maen nhw chi, yn yr arglwydd. Ac mae'n eu cyfarch nhw yn debyg iawn i gyfarchiad Pedr glywson ni, gras a thangnefedd. Ac mae hynny'n gyfarchiad hyfryd. Yn ddiweddar ni wedi bod yn gwneud hanes Ruth yn yr ysgolion, a hanes Boaz, a Boaz yn cyfarch y gweithwyr. Yn ei waith bob dydd, yr arglwydd iddo gyda chi. A gyda chi. Chi hyfryd, cyfarchiad fel yna. Ysbrydol yn dod ar arglwydd mewn, ac i ni'n gweud pob endith wrth gwrs, neu shalom falle, neu yr arglwydd iddo gyda chi. Fel yna,
Mae'n hyfryd iawn, a mae'r cyfarchiad yn dymuno, wrth gwrs, bendith yr arglwydd. Mwy o ras, mwy o'i dangnefedd yn eich bywyd chi. Ond mae yna fwy na hynny yn y cyfarchiad yma, yn y llythyron. Mae'r llythyr wedi anelu i roi hyn hefyd. Fel hyn, mae gras a thangnefedd yn dod trwy air Duw, wrth gwrs. A dyma allwn ni ddisgwyl o ddarllen a myfyrio a cymhwyso gair Duw yw gras a thangnefedd oddi wrth Dduw. Ac i ni'n dod felly at air Duw, gair Crist, ac mae'n berthnasol i blant Duw bob amser. Plant Duw sydd â'i gobaith yn y nef, ond sy'n byw nawr ar y ddaear. Mewn lleoliad ac mewn cyfnod penodol. Yn ail, mae calonogi. Mae Paul yn mynd i ddelio, fel glywson ni wythnos diwetha, a materion pwysig iawn yn yr eglwys, problemau sydd yn codi peryglon i'r saint ac i'r dystiolaeth yn yr eglwys. Ond, dyw e ddim yn dechrau gyda hynny nawr yn y drydedd adnod. Dyw e'n mynd straight at hynny. Mae hwnna'n bwysig. Dyw e'n rithro mewn, a mae hwnna'n wers i ni, a gweud y gwir. Mae'n gosod cyd-destun gynta, a cyd-destun yw eu calonogi nhw. Diolch amdanyn nhw. Sicrhau nhw bod e'n gweddio dros nhw. Cyn dweud dim byd wrthyn nhw, cyn dod â neges, cyn ceisio cywiro rhai o'r pethau sydd o'i lle yn yr eglwys, cyn hynny, calonogi, sicrhau nhw o'i weddiau a diolch amdanyn nhw. Nawr, mae yna wers i ni fyna, bob un ohono ni. Cyn i ni ddweud dim byd wrth ein gilydd, am ein gilydd, oedden ni'n gweddio dros ein gilydd. Cyn i ni feddwl dweud dim byd, cyn i ni gywiro rhywun, cyn i ni helpu rhywun, beth bynnag yw e, y cyd-destun fan hyn, calonogi. Diolch amdanyn nhw, gweddio drostyn nhw. A siarad am ein hunan, sy'n ni'n cofio hynny bob amser, gallen ni osgoi llawer o broblemau, wrth ymwneud â'n gilydd. Cofio pwy i ni. Cofio cyd-destun yn gwaith ni o adeiladu'n gilydd, a chalonogi'n gilydd, gweddio dros ein gilydd. Cyn i ni ddweud dim wrth ein gilydd, bod ni'n dweud pethau wrth yr arglwydd am ein gilydd. Mewn diolch, mewn dymuno bendith ar ein gilydd, ac diolch am ein gilydd, wrth gwrs, iddo fe. A mae'n wers bwysig, dwi'n credu, a mae hwnna yn ein taro ni yn ysgrifau yr Apostol Paul. Dyma'r patrwn yn aml. Dwi'n yn jwmpo mewn i'r broblem. Na, mae'n gosod cyd-destun gyntaf. Ac mae'n atgoffa y saint, pwy yw nhw yn Iesu Grist. Mae'n atgoffa nhw o hynny. A wedyn mae'n siarad â nhw, a mae'n helpu nhw ac yn ei dysgu nhw, wrth gwrs. Ac mae'n diolch amdanyn nhw. Ac unwaith eto, mae'r ymdeimlad yma o deulu wedyn yn dod mewn, wrth iddo fe ddiolch amdanyn nhw. Yn adnod 2, mae di sôn am Dduw ein tad. Gras a thangnefedd o ddiwrth Dduw ein tad. Ac yn adnod 3 nawr bob amser yn ein gweddiau yn diolch amdano. A dyw e ddim wedi cwrdd ar am fwyaf rhain, a mae'n gweddio drostyn nhw. Ac yn diolch amdanyn nhw i Dduw tad ein harglwydd Iesu Grist. So Duw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. Felly mae'r teulu eto fan hyn. Mae Duw yn dad i ni trwy ffydd yn Iesu Grist, ac mae'n Dduw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Ac ni'n clywed yr un llais, ni'n clywed yr un neges gan yr arglwydd ei hunan yn Ioan pennod 20, dyma eiriau fe wrth Mair Magdalen, dos at fy mrodyr
a dwed wrthynt y rwy fy nesgyn at fy nhad I a'ch tad chwi. Fy niw I a'ch diw chi. Na fe'n gwmws beth mae'n gweud, chi'n gweld? Mae'n dad I fi, mae'n dad I chi, trwyddo fi. Mae'n ddiw I mi, mae'n ddiw I chi, trwyddo fi. Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Ond mae hynny'n golygu nid unrhyw ddiw yw e. Nid yr un diw sydd gyda Buddhists, nid yr un diw sydd gyda'r Moslemiad, nid yr un diw sydd gyda'r Jehovah's Witness. Dim yr un diw yw e. Mae'n ddiw a thad yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae'n ddiw y tad, y mab a'r ysbryd glân hefyd. A fe yw y gwir a'r bywiol ddiw. Mae'n bwysig. Yr arglwydd Iesu yw'r unig ffordd at y ddiw. Allwn ni'n dod at y diw go iawn, ond trwy diw y mab, yr arglwydd Iesu Grist. Allwn ni'n nabod diw, y diw go iawn, ond yn ei fab, yr arglwydd Iesu. Mae'n bwysig bod ni'n glir iawn am hynny yn y dyddiau yma o syncretiaeth a bod pob crefydd yr un peth yn aml iawn. Na. Dim yr un diw yw e. Dyma'r creawdwr, medde'r Beibl, creawdwr nef a deiar, sydd wedi siarad am ei fab, sydd wedi paratoi ac wedi addo dyfodiad ei fab. Dyna ni'n cael yn yr Hen Testament. Mae'n darlunio beth bydd ei fab yn ei wneud. Mae'n addo bydd ei fab yn dod ac y bydd e'n frenin ar bawb. Mae'n addo y bydd e'n frenin tragwyddo. Ac wedyn mae'n ei anfon e. Mae'n anfon ei fab a dangos ei hun yn glir I ni trwyddo y fe. Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Ac mae'n diolch felly I Dduw amdanyn nhw. Mae'n cael ei galwnogi gan Gristnogion eraill. Diolch amdanyn nhw. Oherwydd, wrth gwrs, mae'n ffrwyth, maen nhw yn ffrwyth yr efengyl mae e'n ei ffregethu. Yr efengyl sydd wedi cael ei ymddiried iddo fe, yr efengyl mae e'n ei ffregethu ac yn ei ffasio ymlaen. Ac wedyn mae eraill yn ei ffregethu hi, a mae'n dwyn ffrwyth. A mae hwnna'n galondid i'r apostol Paul, fel mae'n galondid I ni, wrth gwrs, bod ni'n gweld yr efengyl yn dwyn ffrwyth. Byddwn ni'n dymuno gweld yn dwyn mwy o ffrwyth yn ein plith ni, wrth gwrs. Dyna'n dymuniad mawr ni. Dyna, I ni eisiau gweld eraill yn dod I brofiad. I ni eisiau gweld dylanwad Iesu Grist, enw Iesu Grist yn cael ei godi, a'i ras yn cael ei weithredu ym mywydau pobl heddi, sy'n ar goll sy'n mewn tywyllwch. Dyna I ni eisiau gweld. Ffrwyth, wrth gwrs. Wel, mae yna ffrwyth. Mae yna ffrwyth trwy'r byd, cofiwch. Cofiwch hynny. Dyw'r efengyl ddim yn ddiffrwyth. Mae yna ffrwyth trwy'r holl byd, gyda miloedd yn dod at Iesu Grist. Ac I ni'n dyhau ymweld mwy o hynny yn ein hardal ni. Ond mae yna ffrwyth. Ac I ni'n ffrwyth yr efengyl, cofiwch, hefyd trwy ras Duw. Ac mae e'n diolch fel hyn amdanyn nhw. Ac mae'n diolch sawl gwaith, fel wedodd Gary yn y coeddiadau, 5 gwaith eto mae e'n diolch yn y llythyr yma. A gallech chi anghofio'n llwyr bod e'n ysgrifennu o garchar, cofiwch. A mae'n llawn diolch. Diolch I Dduw. Diolch am yr efengyl. Diolch am ffrwyth yr efengyl. A fyna mae yn dy house arrest yn Rhufain. A mor aml, mae'n amgylchiadau ni yn dampno'n diolchgarwch ni. Ond diolchwch, I ni fod I ddiolch ym mhob dim, bob amser. Mae gyda ni restre a rhestre o resymau I ddiolch. Ac I fod yn ddiolchgar. A mae'n exercise da yn diwedd. A wy'n pregethu'n hunan nawr, I roi pethau lawr falle, weithiau. Cyfrif ein bendithio. Mae'n beth da iawn I wneud. I gofio ac I synnu gymaint mae'r arglwydd wedi wneud ac yn I wneud droso ni. Ac yn ein bywydau ni. A mae'n llawn y diolch a chynhesrwydd. Oherwydd yr efengyl, wrth gwrs, a dyna yr efengyl sy'n dwyn ffrwyth. Ac
mae'n disgrifio'r Efengyl mewn sawl ffordd, ond Efengyl gyntaf, newyddion da, wrth gwrs, bod Duw yn Iesu Grist wedi delio gyda phechod. Pechod sy'n gwahanu, pechod sy'n lladd eneidiau pobl. Na fe? Pechod sy'n gwahanu dyn a Duw, pechod sy'n arwain i farwolaeth dragwyddol yn uchel. A mae Duw yng Nghrist wedi delio gyda phechod. Trwy fywyd perffaith, aberth Iesu Grist wrth gwrs, a'i atgyfodiad, a'i esgyniad, mae wedi delio â phechod. Yn llythyr at yr Hebreaid, mae'n gweud pan fydd e'n dod yr ail waith, fydd e ddim yn dod i ddelio â phechod. Mae wedi gwneud yna tro cyntaf. Ond bydd e'n dod iachawdwriaeth i orffen y gwaith, yn cwblhau popeth yn ei bobl. Ond mae wedi delio gyda phechod. So yn lle y gwahanu a'r lladd, mae'r Efengyl yn uno dyn a Duw, ac yn bywhau, ac yn gwneud ni yn fyw i Dduw. Ni sy'n farw, ac i ni'n cael ein gwneud yn fyw wedyn ni, i air Duw, yn cael ei wneud yn fyw i Dduw trwy yr Efengyl. Oherwydd bod Iesu Grist i gorffen i waith mae Duw yn rhoi'r ysbryd glân wedyn ni i fywhau ei bobl. Ac mae hynny'n newyddion da. Ac mae'n newyddion da i'r byd. Mae'n cynyddu trwy'r holl fyd. Mae yna ffrwyth trwy'r holl fyd. A doedd e ddim yr holl fyd ar y pryd, ond oedd e ar y ffordd. Oedd e ar y ffordd pryd hynny. Mi glywson ni am y 15 gwlad bore yma yn yr ysgol Sul ar ddydd y Pentecost. 15 gwlad a ieithoedd gwahanol. A mae wedi mynd a mynd a mynd wrth gwrs trwy'r holl fyd. Ac mae'r Efengyl yn dysgu pobl. Mae eisiau dysgu pobl yn yr Efengyl. Chi wedi dysgu hyn oddi wrth Epaphras. Mae wedi dod yn Gristion yn Ephesus, mae wedi mynd nôl i Colose, a mae wedi dysgu eraill yn yr Efengyl. A mae rhaid ni gofio bod cyflwyno'r Efengyl a phregethu'r Efengyl yn golygu dysgu'r Efengyl i bobl. Ac dyma'r comisiwn i ni wedi cael yn Mathew, byddwch chi'n cofio, ewch gan hynny a gwnewch ddisgyblion. Beth yw disgyblion? Rhai sydd wedi cael ei dysgu, wrth gwrs. Dyna beth yw disgyblion. O'r holl genhedloedd, gan i bedyddio hwy yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân, a dysgu iddynt. Gadw yr holl orchmynion a roddais i chwi. Disgyblion, cael ei dysgu y gorchmynion dwi wedi rhoi i chi. Ac wrth gwrs, mae y dysgu mae'n bwysig o gyflwyno. Achos bod pobl yn ei natur ac oherwydd cefndir yn aml ac yn arbennig heddi, dim gwybodaeth o'r Efengyl, llawer, heb sôn am ddim dealltwriaeth, mae eisiau dysgu. Mae eisiau cyflwyno, mae eisiau dysgu. Ac arwydd o waith yr Ysbryd Glân yw bod nhw'n ymateb, ac arwydd pendant o waith yr Ysbryd Glân yn mywyd rhywun yw ysbryd parod i ddysgu. Teachable spirit. A hwnna'n arwydd o waith yr Ysbryd Glân yn mywyd rhywun. Mae rhywun sy'n gwybod y cwbl, allwch chi ddim i dysgu nhw, dyw e ddim yn arwydd da o gwbl. Ond mae rhywun sy'n fodlon dysgu gan yr arglwydd sydd eisiau dysgu trwy ei air wrth gwrs yn arwydd da. Mae'n cael ei alw hefyd yn air y gwirionedd, gair Duw yw e, gair Crist yw e. Mae'n ddibynadwy ac mae'n ffydd ni, wrth gwrs, yn Iesu Grist yn seiliedig ar air Duw. I ni'n credu yn yr arglwydd sy'n cael ei ddatguddio i ni yn y Beibl. Dyna sydd ni'n gwybod pwy yw e. Yr unig ffordd i ni gael y darlun llawn ohono fe, y llawna sydd gyda ni, yw yn yr ysgrythur. Os oes gyda chi Iesu Grist sydd ddim yn y Beibl, sydd wahanol, Iesu Grist arall yw hwnna. Os oes gyda chi Dduw gwahanol i'r un sydd yn yr ysgrythur, Duw arall yw e. Mae'r Efengyl yw gair y gwirionedd, gair Duw. Mae hwnna mor bwysig.
hwnna sy'n darlunio Duw i ni, hwnna sy'n cyflwyno Duw i ni, hwnna sy'n cyflwyno yr arglwydd Iesu i ni. Mae ffydd rai pobl mewn traddodiadau, bethau maen nhw wedi clywed wrth gwrs, sy'n ei harwain nhw i addoli Duw o bren neu o garreg, eraill yn addoli arian neu eiddo neu statws yn eu cymdeithas nhw. Ond i ni'n addoli y gwir Dduw. Shwd ni'n gwybod yr un sy'n cael ei ddatguddio i ni yn y gair y gwirionedd. Allwch chi ddim gwahanu Duw, allwch chi'n gwahanu Iesu Grist oddi wrth ei air. Allwch chi ddim. Mae garu fe yn golygu caru ei air. Dyna beth mae'n gweud wrthon ni. Allwch chi byth i gwahanu nhw, neu chi'n mynd ar gyfeiliwr. Mae gyda chi Dduw arall. Hefyd, mae e'n air grasol. Ydy hwnna'n hyfryd? Mae e'n air grasol. Mae'n air y gwirionedd ac mae'n air y gras Duw. Gair grasol. Trigaredd Duw yw peidio a delio â ni fel i ni'n haeddu. Trigaredd yw hwnna. Ac i ni gyd yn profi trigaredd Duw. Bob dydd i ni'n byw, bob dydd i ni'n cael ein cynnal ganddo fe, ta pwy i ni'n cael trigaredd. Dyw e ddim yn delio gyda ni fel i ni'n haeddu, oherwydd ein pechod. Trigaredd yw hwnna, a mae bob un o'n ni'n byw, bob eiliad ar ei drigaredd. Mae eisiau ni'n gofio hynny. Pobl sy'n byw ar drigaredd i ni. Nid ar ein heigiant. Ond mae gras chydig bach yn wahanol. Mae'n agos iawn, ond mae'n wahanol. Mae trigaredd yn golygu peidio cael beth i ni'n haeddu, peidio cael ein trin fel i ni'n haeddu, ond mae gras yn golygu cael rhywbeth na dyn ni ddim yn haeddu. Cael rhywbeth mae Iesu Grist yn ei haeddu. Cael bendithion mae Iesu Grist wedi ei hennill nhw ar ein cyfer ni. Ac felly mae'n fwy cadarnhaol. Mae trigaredd yn hyfryd, ond mae'n fwy negyddol, peidio cael ein trin fel ni'n haeddu, ond gras i ni'n cael. I ni'n cael, a mae yna i ni. Popeth mae Iesu Grist wedi ei haeddu. Fe sy'n haeddu'r bendithion i ni'n cael, a ni'n cael nhw trwy ffydd. Mae e di talu amdani nhw, mae e'n ei haeddu nhw, mae e di ennill nhw, i fywyd sy'n golygu bod ni'n cael nhw, ac i ni'n cael popeth trwyddo fe. Gras yw hwnna, a mae'n efengil gras. Dyw yr efengil ddim yn gweud wrth bobl, na mae rhaid chi ennill hwn, mae rhaid chi haeddu hwn, mae rhaid chi wneud. Na di, dyw e ddim. Iesu Grist i wneud hyn i gyd. I ni'n cael popeth ynddo fe a trwyddo fe. Ac i orffen y cydnabod felly. Wrth ddiolch i Dduw amdani nhw, mae'n cydnabod gwaith Duw yn eu bywyd nhw. Ac mae'n cydnabod ffrwythau. Mae wedi derbyn adroddiad Epaphras, eu gweinidog nhw, mae'n cael ei ddisgrifio fel cydwas i'r Apostol Paul, dwlos, bond servant yw hwnna, ac wedyn ni gweinidog ffyddlon i Grist ar ei rhan o diakonos, un sy'n gweini arnyn nhw. Ac mae'n gwasanaethu Iesu Grist a'r eglwys yng Ngholose. Mae'n gweini gair Duw, mae wedi gweini yr efengil iddyn nhw. Dyna ei waith trwy ras Duw. Ac mae wedi dod ag adroddiad wrth gwrs i Paul nawr te yn Rhufain, a mae wedi dweud wrthyn nhw shwt mae'n gweld i bywydau nhw, ac mae wedi rhoi adroddiad hyfryd. Maen nhw'n Gristnogion. Maen nhw'n Gristnogion dilys, genuine, hyd y mae'n gallu gweld. Wel, shwt mae'n gwybod hynny? O, mae yna hallmarks, chi'n gweld. Pan i chi'n edrych ar jewelry neu rhywbeth fel yna, shwt chi'n gwybod bod e'n sterling, silver neu'n air ac yn y blaen, o mae hallmark yn dod. Hallmarks. A mae hallmarks ar y Cristion. A mae'n enwi 3, a mae rhain yn dod o hyd ac o hyd ac o hyd. Yn y Testament Newydd, ffydd, cariad a gobaith. Dyna'r drefen i ni'n cael fan hyn. Weithiau ffydd, gobaith, cariad. Sdim ots am hynny. Ffydd, cariad, gobaith. Hallmarks yw rhain.
o yr efengyl ar waith. Yr efengyl ar waith. Felly maen nhw'n bwysig i ni gael ein atgoffa ohonyn nhw. Maen nhw'n bwysig hefyd i ni weddio bod nhw'n dod yn gliriach, bod yr hallmarks yn sefyll mas mwy yn ein bywydau ni, gogoniant i'r arglwydd, gogoniant i'r efengyl, wrth gwrs. Felly ffydd i ddechrau, mae'n bosib clywed yr efengyl a peidio credu. I ni'n gwybod hynny, falle bod e'n wir amdano ni am gyfnod, falle bod e'n wir am rai i ni'n ceisio rhannu'r efengyl gyda nhw nawr. Dyn nhw dal ddim wedi credu to. Chi'n gallu clywed heb gredu, a mae hynny wir am filiynau o bobl trwy'r byd ac yn ystod hanes wrth gwrs. Ond mae yna rhai sydd yn credu. Testament Newydd yn gweud taw rhodd yw i gredu. Ac nid ffydd mewn ffydd. Mewn rhai cylchoedd chi'n clywed lot am ffydd. Fel petai ffydd yw'r achubwr. Ond na, mae'r ffydd yn Iesu Grist. Beth mae'n gweud, Iesu Grist yw'n achubwr ni, fe yw'n gobaith ni, nid ein ffydd ni, cyfan mae'n ffydd ni'n neud yw yn cysylltu ni a Iesu Grist. Ac mae'n golygu ffydd achubol wrth gwrs. Ac mae ffydd achubol yn effeithio y person cyfan. Y meddwl, y galon a'r ewyllus. Mae'n gorfod clywed yn y meddwl a deall rhywbeth o neges yr efengyl. Mae hwnna'n dod trwy'r meddwl, trwy'r deall. Daioni Duw. Gwrthryfel dyn, pechod dyn, torri deddfe Duw a'r canlyniadau trienus. Gwaith Duw ar ein rhan ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Yn ei fywyd, ei farwolaeth, ei atgyfodiad. Dyma'r gwaredwr, dyma'r cyfryngwr rhwng dyn a Duw. Dyma'r arglwydd teyrnas Duw. A gallwn ni ddod i'r deyrnas trwyddo y fe. A bod yna alwad i ni i ddod ato fe. Ac mae'r peth mwyaf peryglus allwn ni wneud yw peidio dod ato fe a'i wrthod. Wel, dyna fe. Mae rhaid bod yna ryw ddeall o hynny. Ac wrth gwrs, erbyn, fel ni'n gwybod yn ein cymdeithas ni hefyd, yw llawer ddim yn deall hynny. Mae rhai o'n ni'n nabod pobl, dyn nhw'n yn deall pam wnaeth Iesu Grist farw ar y groes. Dyw'r deall na ddim yn glir. A mae rhan o'r gwaith ni yw esbonio hynny, ceisio esbonio trwy'r meddwl. Fyna mae'n dechrau, a mae hynny'n bwysig. Ond wedyn ni, wrth gwrs, mae rhaid derbyn y neges. A mae'n dod i'r galon wedyn ni, mae'n dod o fan hyn i'r galon, wrth gwrs. Mae hwn yn wir. Mae hwn yn siarad â fi. Hynny yw, mae yna argyhoeddiad yn dod yn ein calon. Mae yna bigo yn y galon ynglyn â hwn. Mae Duw yn dda. Pam dwi ddim wedi gweld hyn o'r blaen? Pa mor dda yw Duw? Ato ni. Pa mor dda yw e? Bob dydd ata i sydd ddim wedi meddwl dim amdano fe am flynyddoedd falle. Mae mor dda. Siwr nes i ddim gweld hwnna. A wedyn, wel ie, wy'n gallu gweld rhywbeth o'n hechod i nawr. Fi, fel wedi trin Duw. Fel wy'n torri ei orchmynion ac yn y blaen, wy'n gweld rhywbeth o'n fe. Yr aniocharwch yma, tuag at Dduw, yr amame ac yn y blaen. A wedyn, yn Iesu Grist, mae'n waredwr i fi te, i fi. Mae di marw fanna drosto fi, dros ymhechod i, mae di marw ar Galfaria. Dyma'n waredwr i, dyma'n arglwydd i. Ac felly, mae y meddwl wedi derbyn y neges, ond mae y galon wedyn wedi treiddio i'r galon. Ac yn drydydd, mae'n mynd i'r ewyllus. Os felly, mae rai fi ddod at Iesu Grist. Mae rai fi droi. Mae rai fi ymddiried ynddo fe. Mae rai fi alw arno fe. Ac ni wedi clywed sawl gwaith tystiolaeth gan rhywun.
Os wyt ti yna, dere mewn i mywyd i. Pethau mor syml â hynny, ond mae yna alwad ar yr arglwydd, go iawn, ac dod ato fe a'i gofleidio fe, a cael ein cofleidio ni, glynu wrtho fe, stico wrtho fe, rwymo'n hunan wrtho fe mewn ffydd. Dyna yw ffydd achubol, wrth gwrs. Dyna'r ffydd sy'n dod â ni i deyrnas Dduw. Mae credu ym modolaeth Dduw, credu ym modolaeth Iesu Grist, credu'r hanes yn dda, ond dyw e ddim yn ffydd achubol. Dyma beth yw ffydd achubol. Ac wrth gwrs, mae hynny'n parhau wedyn. Mae hynny'n parhau. Ni'n cael yn galw i rodio trwy ffydd. I weithio, gweithgarwch eich ffydd chi. Mae'n sgrifennu mewn un llythyr at saint. I ni fod i weddio mewn ffydd. Popeth i ni'n gwneud, os na newn ni trwy ffydd, mae'n ofer yn y bywyd Cristnogol. I ni'n siŵr bod Duw gyda ni. Bod ni'n eiddo iddo fe yng Nghrist. Na fydd e byth yn ein gadael ni. A bydd e'n cyflawni ei bwrpas mawr. Ac yno ni a trwy ni. Mae'n ein caru ni. All dim byd ein gwahanu oddi wrth ei gariad. Mae am ein defnyddio ni. Mae am orffen ei waith yno fi, beth mae wedi dechrau. A bod ni'n credu yn hyn. A bod ni'n siŵr o hyn. Yn yr arglwydd yn ôl ei air. A trwy hynny, i ni'n gwasanaethu. Dyna pam i ni'n dod i'r cwrdd. Dyna pam wedyn i ni yn byw ein bywyd mewn ffordd arbennig. Ac yn dod at yr arglwydd mewn gweddi. Dyma'n tarian fawr ni yn erbyn Satan. Ein sicrwydd ni o yr arglwydd yn ymddiriedeth ni yn yddo o fe. Wedyn mae cariad, mae cariad fan hyn, wrth gwrs, cariad Duw yw hwn mewn gwirionedd, i ni wedi brofi ac sy'n gorlifo trwyddo ni at ein gilydd ac at eraill. Dyna beth sydd gyda chi yn y Testament Newydd. I'r digred, mae cariad cyn i ni ddod at yr arglwydd Iesu, ein cariad dynol ni, mae hwnna'n rhywbeth gwahanol, mae'n canoli fwyaf ar yr hunan, yn dyw e. Caru'r hunan, caru rhai sy'n ein caru ni. Mae pechaduriaid yn gwneud hynny, medde'r arglwydd Iesu. Caru i gael clod i ni'n hunan. Caru i gael pleser i ni'n hunan. Ond cariad Duw yw hwn mewn wahanol. Ac mae'n sôn am gariad at yr holl saint yn hyn. A dyna'r pwyslais yn y cariad yma. Cariad at y Dduw yn cael ei fynegu mewn cariad at ein gilydd ac at eraill. Dyna yw y cariad yma. Ac mae caru Crist yn golygu caru ei bobl. Mae caru Duw yn golygu caru ei deulu. Na mae hwn yn un o'r hallmarks, cofiwch. Un o'r hallmarks sylfaenol o fod yn Gristion. Nid optional extra yw hwn. Hallmark yw hwn. Mae hwn yn ei chwilio ni, yn dyw e? Pan ni'n unig glywed e. Caru Duw yn golygu caru teulu Duw. A fanna mae'n dechrau, mae'n ehangu wedyn, at ein cymdogion ac at ein gelynion, wrth gwrs, ond fanna mae'n dechrau. Mae'n rhyw orlif, overflow yw e, o gariad Duw yn Christ ato ni. Os yw hwnna'n real, sy'n ni wedi profi hwnna, bydd e'n dod trwyddo ni. Neu ni fel y môr marw fel arall, does dim outlet iddo. So, Rhufeiniaid 5, ych chi'n gwybod yr adnod yma, y mae cariad Duw wedi ei dywallt ar led yn ein calonnau trwy'r ysbryd glân. Sylwch beth yw e? Cariad Duw yw e. Chi'n sylwi? Mae cariad Duw wedi cael ei dywallt yn ein calonnau ni trwy'r ysbryd glân. Bod e'n ein caru ni. A chariad anfeidrol yn Iesu Grist. Wel, nawr hwnna yw'r cariad sydd i fod i lifo wedyn ni, a gorlifo at ein gilydd ac at eraill wrth gwrs wedyn ni. Beth yw cariad Duw? Wel, na enwi rai pethau, eich atgoffa chi, cariad sanctaidd a glân. Cariad sy'n gweud y gwir. Cariad at wrthwynebwyr. Cariad sy'n rhoi.
cariad sy'n cynnal. Cariad sy'n ceisio cymod. Na chi rai pethau i ddisgrifio cariad Duw. Ac i ni angen ein llenwi'n barhaus ar ysbryd glân, ac a'i cariad, wrth gwrs, cariad Duw. A gobaith wedyn ni, ac mae y di-gred heb obaith. Maen nhw'n gobeithio, mae gyda nhw i gobeithio'n person sydd heb Iesu Grist, mae gyda nhw i gobeithio'n, wrth gwrs, ond does gyda nhw ddim gobaith fel sydd gyda ni. So Effesiau 2 yn dweud hyn wrthon ni. Cofiwch eich bod yr amser hwnnw heb Grist yn ddieithriad i ddinasyddiaeth Israel yn estroniaid i'r cyfamodau a'i hyddewid, hynny, heb obaith a heb dduw yn y byd. Heb obaith. A dyma dyle hwn fod yn ein cymellu yn dyle fe i rannu'r efengyl. Does dim gobaith. Mae pobl yn gobeithio, mae gan bobl i gobeithio'n, ond does gyda nhw ddim y gobaith o fywyd rhagweddol sydd i gael yn yr efengyl. Ac maen nhw'n tarddu nawr te o'r gobaith sydd yng nghadw yn y nefoedd i chi. Mae e wedi cael ei roi yn nghadw ar ein cyfer ni. Yn etifeddiaeth ni yn y nef. Nes i ddarllen o 4 wrth gwrs, etifeddiaeth dihalogedig, diddiflanedig, ac yng nghadw, yr un peth mae'n gweud, yng nghadw yn y nefoedd i chi. Mae yna'n barod. Mae reserved seat y chi yn y nefoedd trwy ffydd yn Iesu Grist a trwy ei atgyfodiad oddi wrth y meirw. Mae'n sicr, chi'n gweld, mae'n obaith sicr. Reserved seat. Yn cael ei gadw ar gyfer ei bobl sydd yn dyfalbarhau, wrth gwrs, ei bobl yn dyfalbarhau tan y diwedd. A nawr te ni wedi cael rhagflas o hynny trwy yr ysbryd glân. Mae'r ysbryd wedi cael ei addo a'i roi i ni i roi deposit o'r nefoedd i ni. Deposit o'r gogoniant. First instalment. Ac credu bod y sleid nesaf'n dod, mae'r ysbryd glân yn cael ei roi fel sel i ni, fel ernes o'n hetifeddiaeth. Ac 3 math o sel fan hyn, dwi wedi sôn am hyn o'r blaen, mae werth sôn amdano fe eto, so ar y chwith security. Beth bynnag sydd yn y container, beth bynnag sydd tu ôl, wedi cael ei selio, chi'n gweld? Secure. Ac mae'r ysbryd glân yn sel i ni, bod ni'n saff i dragwyddoldeb yn Iesu Grist. Wedyn ni, y royal seal, neu'r seal of authority, ond bod e'n genuine. Bod y llythyr yma'n dod o'r bredni neu o ble bynnag mae'n dod. Mae'n stamp arno fe. Mae'r ysbryd glân yn sel i ni, bod ni'n blant i Dduw. Mae'n dweud wrth yn hysbryd ni ein bod ni'n blant i Dduw. Mae'n tystiolaethu. Mae'r sel yna'n fendigedig. I ni yn blant, i ni yn eiddo i'r arglwydd. Mae e'n eiddo i ni, yn bwysicach byth, os rhywbeth i ni'n eiddo iddo fe. I ni yn ei lawe. Ac wedyn ni, y perchnogaeth y sel. This book belongs to. I ni'n eiddo iddo fe, na fe. I ni'n ddilys ac yn eiddo iddo fe. Ac mae Paul yn gweud fan hyn, trwy'r ysbryd glân, mae dyma y gobaith yma sy'n tarddiad i'n ffydd a'n cariad ni. Mae'n effeithio, mae'n bywhau, mae'n bwydo y ffydd a'r cariad. I ni wedi cael, trwy'r ysbryd glân, rhagflas. I ni yn cael rhagflas o'r gogoniant. A mae hwnna'n cryfhau ein ffydd ni, wrth gwrs. Mae'n cryfhau ein ffydd ni mwy siŵr o'n harglwydd a'n ffocws ni arno fe. I ni mwy awyddus. Mae gobaith yr efengyl, gobaith y gogoniant yn gwneud ni'n fwy awyddus i fod fel Iesu Grist, i bwyso arno fe, i ymddiried ynddo fe, i ddod yn debycach iddo fe. Mae'n ein puro ni, mae'r gobaith yma'n ein puro ni wrth i ni edrych ymlaen i farw i'r hunan a byw
iddo y fe. Ac mae'n ein hannog ni wedyn i garu ein gilydd wrth gwrs. I ni'n etifeddion y gogoniant, ond i ni'n gyd etifeddion. I ni'n deulu. Nid yn unig fan hyn, ond yn y nerth. Ac felly, i ni eisiau caru'n gilydd gyda chariad nefol, cariad ysbrydol. Nawr, y rhai y byddwn ni gyda nhw yn gilydd yn y nefoedd, yn eu cwmni i tragwyddoldeb. Wel, ni'n diolch am y rhannau yma, y rhan cyntaf yma o lythyr Paul at y Colosiaid. Y cyfarchiad i ni'n cael, gair Duw yw hwn, trwy ei was a'i apostol. Wedyn mae yn ein calwnogi ni. Cyn dweud dim byd arall, calondyd, sicrhau o weddi drosto ni a diolch amdanyn nhw. Ac mae hwnna'n helpu ni siwr i ymwneud â'n gilydd a cydnabod gwaith Duw. Ac mae hwnna'n helpu ni, mae'r efengil, os mae ar waith, mae yna hallmarks yn dod, mae yna ffrwyth yn dod. Ac ni'n gweddio am hyn yn ein bywydau ni, bod nhw'n dod yn gliriach, wrth gwrs, ac yn real. Nid proffes jyst geiriau, ond bod ni'n gallu gweld y ffydd yn tyfu, a cariad yn tyfu ar ymwybyddiaeth o'r gobaith. Y gobaith y gogoniant sydd o'n blaen ni ac yn lliwio ein bywydau ni, ac yn eisiau gweld eraill yn dod ac yn profi ohono fe hefyd, mwyn i enw. Amen. Wel, fe droiwn ni nawr at yr emyn ola am heno i dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwyfol loes.
Arglwydd, 'yn ni'n diolch i ti am dy air i ni heno, 'yn ni'n diolch am y gair o arglwydd, am i ti ddatguddio dy hunan i ni, trwy'r greadigaeth yn gyntaf, ond trwy wedyn ni yr ysgrythurau. O arglwydd, 'yn ni'n diolch, 'yn ni'n gwbl ddibynnol ar yr ysgrythurau i dynabod di arglwydd, y Duw go iawn. A trwy'r ysgrythurau i ddod i brofiad ohono ti wrth gwrs, ac o thras di. Ac 'yn ni'n diolch am yr efengil wedyn ni, bod ti wedi delio â phechod. Ac nid yn dy fab wedi dod i wahanu ac i ladd, ond i uno ac i fywhau. Ac 'yn ni'n diolch bod yr efengil yn real ac yn effeithiol i newid bywydau pobl. A bod hynny yn dangos wedyn ni mewn ffrwyth. Ac 'yn ni wedi clywed am 3 heno ffydd cariad a gobaith. Ac o arglwydd 'yn ni eisiau bod y ffrwythau yma yn amlwg yn ein bywydau ni, ac yn dod yn fwy a mwy amlwg, achos mae'r ffrwyth yn dangos realiti yr efengil, a realiti Duw, a realiti yr arglwydd Iesu Grist, a'i ddaioni ef. Ac o arglwydd, 'yn ni'n gofyn i ti'n helpu ni, fel yr apostol Paul, i galwnogi ein gilydd, i weddio dros ein gilydd o arglwydd, ac fel 'yn ni wedi clywed, i garu ein gilydd. Felly bydd gyda ni arglwydd, 'yn ni'n diolch am dy ddaioni tuag ato ni, 'yn ni'n diolch am dy ras, ac 'yn ni'n diolch o arglwydd na wneud i byth ein gadael ni. Felly bendithia ni ac arwain ni, mwyn Iesu Grist ein harglwydd, a gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw y Tad a chymdeithas yr Ysbryd Glân a'r hoso gyda ni. Nawr a hyd nes y daw. Amen.